noche tenemos ese honor de compartir con un músico colombiano sensible y comprometido con la guitarra, concertista que ha participado recientemente en el álbum del trío de guitarras eléctricas que precisamente se lanza este año, residenciado actualmente en Oregon, Estados Unidos, donde trabaja en un álbum artístico y acústico, ciclo de 10 estudios para guitarra sola que fue galardonado recientemente por la Regional Arts Cultural Council. Gracias al maestro por atravesar precisamente el océano y compartir el amor y la pasión por la guitarra. Bienvenido al recital. Entonces voy a empezar con 2 estudios de guitarra contemporánea, parte de mi disco que produciré en julio. La idea de los estudios es que no son necesariamente estudios técnicos, sino son estudios de composición. Entonces exploro diferentes ideas compositivas y ciertas ideas de modulaciones y de modos ortodoxos y antiguos. Y básicamente voy a tocar la primera parte del ciclo y voy a incluir piezas de otros compositores que me han llevado a esta jornada de querer componer y agregar o añadir piezas originales al repertorio de la guitarra latinoamericana. Entonces empezaré con el estudio número 1. Yo les llamo etudes, etude número 1 y etude número 2.
bien. Esta pieza se llama tango, Campo. La Fundación Museo Bolivariano le agradece al maestro Daniel, muchísimas gracias al maestro Daniel Reyes Ginás por acompañarnos, por compartir su talento, además que es un músico colombiano, concertista, que viene principalmente de los Estados Unidos para compartir su talento. Y esto hace parte de esa temporada de música Sonidos de Libertad, que con su presentación esta noche pues nos deleita la temporada Sonidos de Libertad. Les invitamos a estar recorriendo y circulando una encuesta, entonces les invitamos a resolverla porque nos gustaría saber sus opiniones acerca de este tipo de eventos. Muchísimas gracias a todos, los esperamos el próximo mes de junio, que es la temporada, el próximo concierto, Sonidos de Libertad, con otro artista más invitado para compartir su talento. Feliz noche para todos.